Tikalowa m'Bible, Farao anali mwana. Chauta anamutumizira miliri sanamvere ndipo amakana kuvomereza. Mapeto ake anathera pa nyanja ya Red Sea. Jezebelo amapembedza fano kupha anthu a Mulungu. Ufumu utatha amakana kuvomereza. Anaphedwa ndi kudyedwa ndi agalu. Malangizo apadera kupita kwa Jakwera. Musakhale ngati Farao komanso Jezebelo. Yesu Khristu mu Getsemani atazindikira kuti anthu akumusaka anavomereza. Anayankhula mawu kunena kuti, Ambuye, kufuna kwanu kuchitidwe. Ndiye iwe Lazaro waluza chisankho. Amalawi anakukana pa 16 September. Chikuvuta ndi chani kuvomereza? Yobu ataluza chilichonse anavomereza. Ngakhale Mose adalesedwa kulowa mu Kenani sadakakamire. Sitinaone akumema achinyamata kuti azilimbana ndi Mulungu. Lazarus Chakwera tinamuchosa ku State House. Analephera kuvomereza 61. Inu mukudziwa kuti poyambirira zitadziwika kuti profesa wawina anapita ku koti kukatenga injunction. Zitalephereka anayamba kusendera makoma ku State House kuphwanya zinthu. Mapolisi toki anabedwa. Lero after 7 months akukakamira function ya boma. Tinamuona mbuyomu anapha chilima. Amalawi sanafune kuti akakhale nawo pamaliro. Anakakamira kutumiza asilikali ankhondo. Lazarus Chakwera kumalira chilima amakhala chigawenga. Komanso anapha anthu pansipa. Taonani 2025 memorial ya chilima. Achibale anasankha pansipe. Iyeyu anapanga mwambo wake kuchikangawa mothandizidwa ndi atupere. Ndizodabwisa kwambiri kuona munthu ameneyu Amalawi amamukana paliponse. Maliro a chilima sanafune kuti apiteko koma anakakamira. 2019 Amalawi sanavotere amakakamira kuchita matemo kumotcha zinthu. 2025 achibale asalosire anapanga mwambo womukumbukira kunsipe. Iyeyo anapanga mwambo wake kuchikangawa. Leronso abanja la Kamuzu sanamuyitane pa 14 May. Anakonza mwambo wake ndi chimwendo banda komanso kunkuyu amene aphawitika akuti ku MCP headquarters. Tikaona zithunzi kumachita kudabwa kuti kodi umenewu mwambo wa Kamuzu kapena Chakwera. Anthu anavala ma t-shirt mimba yonse nkhope ya Chakwera. Ine sinali ni makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa Assemblies. Kumpoto Southern Region sanapeze vote. APM Southern Region amapeza mavoti 90,000. Chakwera 2,500. Kumpoto Lazarus Chakwera amapeza mavoti 5. Koma APM mavoti 10,000. Nkhani yake inali tsankho. Masapota Chakwera amanamiza anthu kuti ndachewa. Pa kampeni ankadzidama kuti Central Region yonse idzavotera Chakwera. But the result was vice versa. APM Professor Peter Mutharika anavotedwa paliponse from Musanje to Chitima. Even achewa ku Kasungu, Salima, Nkhotakota, Mchinji, part of Dedza anavota Mutharika. Masapota a Chakwera akamanya mwana zikwanji wopseza anthu ku Central Region adziwe kuti Malawi ndi mmodzi. Timadana ndi Peter Mutharika. Mama ndikona ne? Akuluakulu zaka 31 tazunzika ndi my Congress. Kuponyedwa kumuona Akhristu amboni za Yehova anathamangitsidwa zikomo. Mtembo wake tutachisiza lutengano mahimba anyamata kukalonga. Ndikunena pano mitembo imene inasowa anayiponyera kumuona pa damu la Stamaris. IMCP ngati akutsutsa abwere pano anditsutse zimene ndikunena pano. But this is a fact. Chifukwa history ya dziko lino agawa amene wanabisa dala. Koma Malawi 1967 Malawi Congress Party inaphatula chisiza ndi lutengano mahimba. Atawapha anatenga mitembo yawo mukaponya pa damu la Stamaris pamene moyeta yang'ona. Can you imagine? Malawi Congress Party imadziwika ndi kupha anthu
ogwisa ntchito ngozi. Nanga Saulo sichilima asowe asasowe. Akuti mtengo galimoto inagunda mtengo. Nde anthu amenewa achita ngozi. Leyonso akutuza kuti ayi ndege inagunda mtengo kuchikangawa. What is that? So anayi ndi mwayi wokoza mbiri ya MCP zaka 5 alephera. Pena ndikakhala ndimadzifunsa kunena kuti Malawi Congress Party inapanga chani dziko muno kupatula kupha Malubino. Zaka 31 akapha Alubino amatiuza kuti tisalire chifukwa Malubino samafa koma amangosowa ngati angelo. Inu Chansa College Polytechnic zinabwera ndi Kanyamachumi. Ndi amene anapita ku America kukapempha 1962. Anabwerako ndi makoleji atatu. Sochi TTC imene lero imachita kuti Blantyre Teachers College, Polytechnic komanso Chansa College. Mu nthawi imeneyi Kanyamachumi ndi Sir Green Jones amene ali governor pa nthawi imeneyo amafuna kumanga Chansa College ku Khondowe mboma Lumbi. Zonse zinasintha 1964 Kamuzu atakhala prime minister. Anayambana ndi anthu akumpoto ndikuleka Chansa College kukayimanga ku Zomba. Ndeti badabwa vision ya Kanyamachumi ena amatiuza kuti ayi ndi Kamuzu. Ambiri sadziwa kuti 1962 Kamuzu anali Minister of Natural Resources. He was not even president or prime minister. Anali Minister of Natural Resources. Ndiye mutiuze kuti kodi yeyo ngati Minister of Natural Resources anapanga chani dziko. Chifukwa Tunduzi Chisiza ngati Secretary ku Finance mothandizana ndi Henry Phillips anabwesa chitukuko cha Mkula, chitukuko cha magetsi 1962. Kodi Kamuzu ngati Minister of Natural Resources chimene anabweresa yeyo amalimbikisa kudzala mitengo ndizomwe tikudziwa. Koma Minister of Education Kanyamachumi anabwesa Polytechnic 1962. Anabwesa Sochi Teachers College imene lero ikuchita Blantyre Teachers College. Kanyamachumi as Minister of Education anabwesanso Chansa College. Ndipo itabwera kuno ku Malawi ananena kuti college imene ikamangidwa kumpoto ku Khondowe ku Lumbi. In addition, Sir Green Jones ataona kusowa kwa secondary school anapanga plani yomanga ma boarding school. Ma boarding school amenewa amafuna mango kwana 6. Koma Kanyamachumi as Minister of Education anamuuza Green Jones kunena kuti ndabwesa ndalamazo ndimangire ma secondary school endera. And by 1963 ma MCDE 21 anamangira. CDSS inali vision ya Kanyamachumi. Inosadabwa Kamuzu banda number 1 enemy anali Kanyamachumi. Mukuona kazi zangu chitika. Kamuzu amapakisa nsonkhano. Pafupifupi nsonkhano liwonse amachula Kanyamachumi. The guy was intelligent. Ndipo Kamuzu amopa kuti akhoza kumanda utsogolera. Just imagine 2 years pamene anali Minister of Education anapeza ndalama zomangira Polytechnic, Blantyre Teachers College, Chansa College, komanso anakwanisa kumanga ma secondary school endera nthawi imeneyo amachedwa kuti ma MCDE ena amangoti kuteki okwana 21 in 2 years. Kodi Kamuzu banda ngati Minister of Natural Resources muzaka ziwiri anapanga chani? Chifukwa sizoona IMCP amatenga zitukuko za Kanyamachumi. Tunduzo akuzati kuti Mkula anamanga ndi Kamuzu, Chansa College Polytechnic anamanga ndi Kamuzu. They will even mention kuti Chichi Stadium anamanga ndi Kamuzu. Yet Chichi Stadium inamangidwa 1958. Amene anamanga ndi Langley imene chimachedwa Langley Stadium kumulemekeza amene anamanga ifa anamwalira nthawi imeneyo. So for respect anapereka dzina kuti Langley Stadium. The full name ya mzungu ameneyo anali William Langley. Amamanga stadium imeneyi mothandizana ndi malemu Geoffrey Kobe. Koma akongeresi amatuza kuti ayi Kamuzu Stadium
anamanga ndi Kamuzu. Chikhalire icho 1964 pamene Kamuzu amalumbira timamenyera ufulu. Talandira ufulu 1964 Kamuzu Banda analumbira pa Chichi Stadium. Kusonyeza kuti stadium yo inalipo kale. And someone woduka mutu akuti supporter wachakwera akuti ayi Chichi Stadium amene anamanga ndi Kamuzu anamanga kwa mako. Akuluakulu, history is the best teacher.